Ulamadan ulasak, ululardan surasak, murunku ötken çaktarıda Enesay degen jer bolgon. Jeri sonun keng bolgon. Enesay elin başkargan Mamay degen ham bolgon. Kimderi boljop bilalar. Şum dünya jalganda, öböktөp jattı töşöktö, çırmadı oğru Mamayda. Kızım tal öňü bozordu, kozgol albay ontodu. Mamay oğru bölgönde, halk çoğulup gömgönde, meken degen jerde, kır kuru bardık el geldi. Ak sakaldı karısı, iş bilgendim barısı. Ay tөгөрөк olturup, jıyın kurup salıştı. Bödönönü çakırıp ortosuna alıştı. Han Mamaydın jalgızı, artında kalgan jıldızı. Bödönönü böpölöp, jaş bolsa da biz jölöp, Mamaydın sıyla barbagın, han götörüp alalı. Ödönö öttü düýnödön, bir kança jılı han bolup. Bödönödön bököy dep, han götörö salışı eline iyilik bolbodu. Bödönönün tukumu bököydön giyin han boldu. Böйөн handan Çayan han, Çayan handan Kara han, Kara handan uruktap orozdu batır törölgün. Orozdunun 500 dep el içinde gep kaldı. Şoň katından tuğulgan Jakıp menen Şıgay han. Ekinci katın baldары Katagan menen Katkalan. Üçüncü ayal balası Balta menen Jamgırçı. Törtünçüsü töröptür Kasiyet menen Kalkanı. Tekeçi menen Kızıltay Giçi katın baldары. Orozdunun 10 oğlu 5 katından taradı. Ötkön oşol gılımda Aloke degen bar eken. Karagıtay kalmaktı biylep turgan han eken. Aloke basıp turgan jer Narın degen şar eken. Aloke kalday tügöngür kara suuga kan koygan karı katu jan eken.
Орозду кезек оорусунан кайтыптыр. Эманын оны оğlu атасын чабыла албайт. Кыргын саламаларга кыргыйык кууган чымчыктай. Orozdunun onu oğlu ataсын чабыла албай, жон туташып бир туруп кайрат каруу кыла албай, корнуп жүрдү ар жерде кыргыйык кууган чымчыктай. Адыбай, Ташбай, Көлбай көчүп кетти букарга. Касиет калка Алекө 30 000 үйлүү эл менен калмакка барып эл болду. Эки калмакаларды энчиленип ээ болду. Azra kaldı sizlerden, aman kalsa bizlerden. Kasiyet kaçar, cerimden taştap kaçasın. Kallaydı karab ötesi, konurmay o başkara. Aytu becin kaçasın. Душман туулап турбайбы? Аламын деп кырсыккан, бар тарабы келишкен баатыр чыгат кыргыздан. Кандай катын туур экен, маң болуп турам, баятан. Эркек бала туулса алаканын карайлы. Баланын ал туулган бир уучунда кан болот, бир уучунда май болот. Алакандын бүлтүктө көпкөнсүгөн дөмпөктөр мана саты жазылуу, аппак мөр басылуу. Боз катындар эсепте болсун. Tukun kırık kıla görbe.
Bir жолу кыргынын деле жете делего. Егер оң қолының бармақ астындағы бейтөкті Манас деген ат жазылу болса, түп-түс мағалып келсін. Hazır болса, бос қатындардың құрсағын жара беру тоқталсын. Барғыла.